Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para sedaya ingkang kawula mulyakaken, melanjutkan pembahasan selanjutnya. Kemarin terakhir membahas mengenai masalah air dan macam-macamnya. Ringkasannya, ada kalanya air itu suci mensucikan, air itu suci tidak mensucikan, dan yang terakhir adalah air yang najis atau mutanajis. Sakniki enjang punika insyaallah membahas mengenai masalah babul aniyati, bab menjelaskan mengenai aniyah. Aniyah niki tempat atau wadah atau sesuatu yang dipakai. Hukmu isti'malil aniyah. Tempat niki kados dene contohnya gelas, piring, napa malih pakaian niki termasuk melebet dalam masalah aniyah. Kullu ma ya'khudhu faraghan minal hawa wa in sughra aw ma yanqulu ayya syai'in min mawdi'in ila mawdi'in akhar. Niku namanya aniyah. Mengenai masalah hukumnya, hukum menggunakan tempat, maksudnya di sini yang dibahas adalah bagaimana hukumnya menjadikan emas dan perak sebagai tempat untuk wadah. Semisal kita membuat piring atau gelas daripada bahan murni emas atau perak, atau nek teng mriki damel kenceng tapi mboten tembaga, kenceng yang terbuat dari emas atau perak, maka dibahas oleh syariat mengenai hukumnya. Yajuzu isti'malu jami'il awani illa aniyatadz dzahab wal fiddah. Diperbolehkan menggunakan semua tempat, baik itu berupa apapun, kecuali illa aniyatadz dzahab wal fiddah, kecuali tempat-tempat yang terbuat daripada emas dan perak. Fatahrumu 'alar rijali wan nisa, maka hukumnya haram menggunakan, bahkan membuat pun haram menggunakan atau membuat tempat-tempat yang bahan bakunya dari emas atau perak. Sebab kalau membuat nanti lama-lama akan menggunakannya haram, otomatis wasilah menuju ke penggunaannya pun dihukumi haram. Mboten kenging kita membuat atau kita makan menggunakan piring yang terbuat dari emas, kita minum menggunakan gelas yang terbuat dari perak, kita menggunakan baju dari emas misalkan, kancing klambi bahannya saking emas murni, kacamata ngangge emas atau perak, maka hukumnya menggunakan hal-hal tersebut hukumnya haram. Kenapa? Lima fihi minal khuyala wa kasri qulubil fuqara, karena dianggap hal itu merupakan kesombongan dan juga bisa kasri qulubil fuqara, bisa menghancurkan hatinya orang-orang miskin. Wong melarat melas, atine susah, nggih mangan kangelan malah dhewe mangan nganggo piring emas. Lah niki kan kasri qulubil fuqara.
nyengsaraake atine wong-wong melarat. Yang pertama karena di situ ada kesombongan, yang kedua karena di situ menyusahkan hati orang-orang fakir. Termasuk napa namine meja ngangge emas, sajadah ngangge perak saumpamane. Niku hukumnya haram. Wa yajuzu isti'malu aniyati dhahab fatahrumu ar-rijali wan nisa' limi fi minal khuyala wa kasri qulubil fuqara. Jadi hukum penggunaan tempat atau wadah yang menggunakan emas atau perak diharamkan baik untuk laki-laki ataupun untuk perempuan. Sebagaimana diharamkan menggunakannya, maka membuatnya pun diharamkan walaupun tidak digunakan. Jenengan gawe pepaes hiasan ruang tamu menggunakan emas, misalkan damel kenceng sing bahane emas, nek mboten damel kenceng sing bahane perak, tidak digunakan, tidak ada niat untuk menggunakan, hanya membuat saja nggih hiasan ruang tamu, maka hukumnya tetap haram, tidak diperbolehkan. Karena ketika kita membuat lama-lama pengen ngangge, pengen ngangge, jajal pisan-pisan tak adang nganggo kancing emas lah niki suwe-suwe pengen ngangge, makanya diharamkan. Adapun barang-barang atau benda-benda yang berharga, al-ahjarul karimah, bebatuan lain yang berharga selain emas dan perak, maka diperbolehkan, mboten masalah, walaupun harganya lebih mahal daripada emas dan perak, kados yakut, zabarjat, mutiara niki jenengan damel piring ngangge bahan intan putih niki mboten masalah. Sing kados kaca niku itu kan harganya kan berkali-kali lipat daripada emas, tapi ketika dibuat menjadi piring, gelas, hiasan dinding niki mboten masalah. Karena apa? Karena ketika menggunakan benda-benda tersebut yajhaluhal fuqara, orang-orang fakir tidak tahu kalau itu benda-benda berharga, mboten ngertos. Tapi nek emas perak semua orang, baik orang kaya ataupun orang miskin, tahu kalau emas atau perak itu adalah benda yang sangat berharga dan dianggap benda yang mahal. Tapi kalau selain itu, semisal mutiara, permata, intan, yakut, zabarjat, niki malah mboten masalah. Jenengan damel piring ngangge mutiara, mboten ngangge intan niku sing kados kaca niku. Itu kan harganya berkali-kali lipat daripada emas ataupun perak, tapi diperbolehkan. Sebab wong melarat niku mboten ngerti nek niku barang larang niki. Sebab wong melarat mboten ngertos kalau itu adalah benda berharga. Niku hukum penggunaan wadah-wadah yang terbuat daripada emas atau perak dihukumi haram. Kados pengendikane Syahibuz Zubat, yubahu minha tahirun min khashabi aw ghairihi la fiddatin wala dhahabi fayahrum isti'maluhu kamirwatin limra'atin wajaz min zarbaji. Tapi kalau untuk perhiasan mboten masalah, perhiasan dalam artian perhiasan yang diperbolehkan bagi perempuan. Wong wadon malah dianjurkan ngangge emas didamel ali-ali, niki mboten masalah. Karena itu napa namine khuliyil mubah, perhiasan yang diperbolehkan. Perempuan ngangge kalung emas, dianjurkan. Ngangge ali-ali emas, niku mboten masalah selama yang menggunakan perempuan. Kalau laki-laki maka diharamkan menggunakan emas. Nek ngangge perak mboten napa-napa. Tapi nek ngangge emas bagi kaum laki-laki diharamkan. Kalau bagi perempuan dianjurkan menggunakan perhiasan. Bahkan dianjurkan perhiasan ini dijadikan sebagai mahar di dalam pernikahan.
Mahare napa? Mahare emas ngoten. 10 gram, 20 gram atau 1 nisab 82 gram. Nah niki dianjurkan di dalam pernikahan. Niki emas kenging kangge wong wadon, haram kangge wong lanang. Kados dene sutra. Sutra niki halal kangge wong wadon, haram kangge wong lanang. Sutra. Sutra sing asli nggih. Sutra sing asli niku nggih bener-bener sutra sing bahane sing ulat niku. Mboten sutra sing dados bahan sarung mereses sutra niku mboten, tapi sutra sing asli. Campuran mboten masalah. Sutrane paling 2%, yang 98% mboten sutra kan. Sutra-sutra sing dados klambi niku teng Indonesia niku mboten sutra niku maksudnya, tapi sutra yang asli, bener-bener sutra. Niku nek sutra asli niku nek dingge niku napa namine aluse mboten umum, alus banget niku. Bahkan dikatakan ketika dulu digunakan karena darurat dalam keadaan perang niku. Perang niku ngangge sutra niku pedang ditebasake meleset saking aluse niku. Saking aluse. Nek tiyang gatel-gatel awake niku ngangge pakaian sutra adem niku. Niku nek darurat mboten napa-napa karena mboten tahan ngangge sutra gatel-gatel dadose adem, mboten gatel-gatel awake niku. Tapi kalau perempuan boleh menggunakan emas atau perak. Perak boleh, laki-laki pun boleh. Emas niki termasuk benda yang berbahaya ketika digunakan oleh laki-laki. Satu diharamkan, yang kedua berbahaya. Berbahaya apa? Bisa menggumpalkan darah. Penelitian niku emas niki saged menggumpalkan darah. Terus wong lanang kok ngangge emas niki kadare kathah niki suwe-suwe kenang penyakit niki. Suwe-suwe kenang penyakit. Kados pernah terjadi di India, seorang yang kaya raya menggunakan baju emas, kan damel klambi ngake emas. Akhirnya kenang penyakit niku, sebab darahnya menggumpal. Darahnya menggumpal. Lah nek wong wadon mboten bahaya, sebab tiang estri niku dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan darah kotor pada setiap bulan. Nek wong lanang kan mboten enten. Wong lanang mboten ngedalake darah kotor, tapi nek wong wadon niku mengeluarkan darah kotor menstruasi pada setiap bulan. Terus aman-aman mawon, malah dianjurkan untuk berhias niku tiang estri, berhias yang hanya digunakan untuk seorang suami ngoten niku. Mboten tebar pesona teng dalan-dalan mboten, tapi berhias hanya untuk suami. Nek wong lanang ngangge perak, nek ngangge emas mboten angsal. Maksudnya ali-ali ini perak. Mboten napa-napa, tapi kalau emas tidak diperbolehkan. Sebagaimana sutra dihalalkan bagi perempuan, diharamkan bagi laki-laki. Jelas ya kinten-kinten nggih. Itu mengenai permasalahan hukum menggunakan tempat atau membuat tempat yang terbuat dari emas atau perak. HP bahannya emas mboten angsal. HP bahannya emas. Lapisannya emas mboten angsal. Ataupun polpen bahannya saking emas. Intinya tempat-tempat atau benda-benda napa namanya yang digunakan niku mboten kenging terbuat dari emas. Kecuali perhiasan yang diperbolehkan kados wau ingkang kula aturaken. Cincin kangge wong wadon, kalung, anting-anting niki mboten masalah. Dalem mboten angsal. Mboten angsal. Kalau bahannya emas mboten angsal. Nah, kuningan mboten masalah. Tapi kalau emas tidak diperbolehkan. Mas'alatut tadbib. Saniki permasalahan mengenai masalah tambalan. Tadbib niku ngangge zat tadbib niki tambalan. Zubah namine. Zubah niku cuwilan saking emas atau perak yang diletakkan untuk memperbaiki tempat yang pecah atau untuk hiasan. Niki bagaimana hukumnya? Misal napa namine piringe
sompel sithik ditambal ngangge emas, nek mboten ditambal ngangge perak. Tujuannya ada kalanya untuk berhias, ada kalanya memang untuk agar bisa digunakan piring tadi. Maka hukumnya bermacam-macam. Ada kalanya pembagiannya, ada kalanya tembelan saking emas atau perak niki ada kalanya sedikit, ada kalanya banyak, ada kalanya memang hajat dibutuhkan, kalau tidak ditempel pakai itu maka tidak bisa digunakan. Ada kalanya lizinah karena nggih pepaes untuk perhiasan, maka hukumnya ada kalanya mubah diperbolehkan, ada kalanya makruh dimakruhkan, ada kalanya diharamkan. Hukum mubah terjadi pada satu tempat, yaitu ketika tambalannya sedikit dan karena memang dibutuhkan. Gelas bolong mboten saged tinggi, tembel ngangge emas sithik banget utawa ngangge perak karena memang dibutuhkan. Kalau mboten ditambal, tidak bisa digunakan, maka hukumnya mubah. Ketika satu sedikit dan yang kedua memang diperlukan. Niki hukum mubah. Namun setunggal tok niku yang hukumnya mubah, baik ditambal pakai perak ataupun ditambal pakai emas, selama itu sedikit dan memang dibutuhkan, maka hukumnya mubah. Yang kedua, hukumnya makruh. Makruh ini terjadi pada 4 tempat. Yang pertama, ketika tambalannya besar, walaupun lil hajah. Ketika tambalannya kathah tapi mboten dizinah lil hajah. Ini dibutuhkan, tapi tambalannya nggak emas atau nggak perak, jumlahnya kathah. Niki hukumnya makruh. Ataupun lizinah tapi cilik, tambalannya sekedhik tapi tujuannya mboten lil hajah, untuk hiasan. Niki pun hukumnya makruh. Ataupun ketika sedikit, sebagian untuk hiasan, sebagian karena memang diperlukan, niki hukumnya makruh. Dan yang terakhir, ketika diragukan apakah niki tambalannya sidik ataupun tambalannya kathah, baik untuk hajat ataupun untuk lizinah, untuk perhiasan, maka hukumnya makruh di dalam 4 tadi. Ada kalanya besar tambalannya tapi lil hajah, ataupun kecil lizinah untuk berhias, ataupun sebagian kecil sebagian besar, sebagian untuk perhiasan, sebagian memang karena hajat, memang diperlukan. Dan yang keempat, ketika diragukan apakah tambalannya niku sithik napa ageng. Wa tahrumu fi halatain, dan diharamkan di dalam 2 tempat. Yang pertama, idza kanat kabiratan wa kulluha lizina. Nek tambalane ageng tujuane mboten lil hajah tapi nggih pepaes, ngoten niku. Nggih pepaes. Piring wutuh mboten rusak, mboten napa-napa, ditretes ngangge emas, ditempel. Nggih hiasan tujuane, pinggir-pinggire seli emas, ngoten. Niku hukumnya haram niku. Hukumnya haram kalau untuk hiasan, ngoten. Ataupun idza kanat kabiratan ba'duha lizinah wa ba'duha lil hajah. Nek tambalane ageng, sebagian tujuannya untuk hias dan sebagian untuk kebutuhan, maka tetap diharamkan. Nek tambalan sekedhik kan makruh, tapi kalau tambalannya besar maka diharamkan. Lah, untuk mengetahui besar atau kecilnya tambalan niku tergantung uruf. Uruf niku pengadatane. Nek tiang-tiang ngendika, oh ini tambalannya besar, berarti dihukumi besar. Oh ini sedikit, maka dihukumi kecil, dikembalikan kepada adat daerah setempat. Ngoten niku. Niku mengenai masalah tambalan menggunakan emas atau perak. Kalau membuat tempat menggunakan emas atau perak atau menggunakannya, maka hukumnya haram. Adapun nek nambal ngangge emas atau perak, maka hukumnya ada kalanya mubah, ada kalanya makruh, dan ada kalanya
ada kalanya haram, tergantung besar kecil ataupun dibutuhkan atau karena sekedar untuk hiasan. Niku mengenai masalah tambalan. Besar kecilnya dikembalikan kepada urf atau pengadatan adat daerah setempat. Kalau itu dikatakan besar oleh kebanyakan orang, maka hukumnya besar. Kalau dikatakan kecil oleh mayoritas orang, maka hukumnya kecil. Itu kira-kira ada yang mau ditanyakan? Nggih. Nggih. Tidak diperbolehkannya menggunakan napa namanya emas atau perak tadi kalau dalam keadaan darurat maka mboten masalah. Kalau seorang perempuan lebih mboten masalah, bahkan tidak keadaan darurat pun mboten masalah. Ngangge untuk emas mboten masalah. Atau nek zaman riyen irung niki ditambal ngangge emas irung niki. Irung growong. Irunge growong ditambal ngangge emas karena memang itu dibutuhkan. Nek mboten ngangge emas, ngangge benda lain cepet bosok. Nah, maka ketika menggunakan emas mboten cepet bosok. Maka kalau itu memang hajat dibutuhkan mboten masalah. Dan ketika meninggal mboten usah jukut niku. Enten wong mati ngangge untu palsu bahane emas niku. Niku mboten kenging mboten usah jukut niku. Kersane mawon melu dikubur selama untune mboten untune wong liya niku. Mboten bukan napa namanya bukan benda milik orang lain. Ketika mati misalkan mayit dikubur membawa perhiasan itu diambil ketika itu memang ada hak adami di dalamnya. Oh niku ali-aline nyilih untu mase nyilih. Nek sing nyilihi ora terima kedah jukut kedah bongkar kuburane jukut untu mase utawa ali-aline. Tapi nek kangge piyambak ya nggih mboten dibongkar. Bahkan ketika meninggal pun dibiarkan saja. Sebab napa ketika dibongkar diambil niku inhaki hurmatil mayit saged ngrusak kehormatane jenazah niku. Niku ketika diambil niku harta-hartanya sendiri mboten masalah niku. Hartanya sendiri. Nek hartane wong liya lho mboten angsal. Enten wong mati nguntal ali-aline tanggane niki. Belet teng kuburan pun dikubur, tanggane mboten trimo, ali-aline nyong balekna. Maka gelem mboten gelem keduk sesar jukut ali-aline niku. Karena ini hubungannya dengan hak adami, mengenai hak adami. Tapi nek katut pun mati pun dikubur ngangge ali-aline dhewek ali-ali emas ngoten ben mawon mboten masalah nih. Apalagi gigi nek dijukut kan dadi mboten ganteng mayite kan ngoten niku. Ngrusak kehormatane mayit mboten masalah niku. Napa? Kalau memang itu hajat tidak ada yang lain dalam artian biasanya nek emas niki mboten bosok, mboten gampang bosok. Niki kalau memang dibutuhkan sifatnya darurat maka mboten masalah. Kados ngangge napa namine hidung yang terbuat dari emas. Wong sing growong tambal ngangge emas irunge niku. Niku mboten masalah. Kembali ke kaidah ad-darurah tubihul mahdzurat ngoten niku. Keadaan darurat itu memperbolehkan sesuatu yang dilarang. Tapi napa namine biqadariha yuqaddar biqadari sak kedare mawon ngoten. Sak kedare mawon. Mboten terus misalkan sing napa namine ngangge untuk emas siji cukup dilak liyane tek iki kabeh. Mboten kenging lho. Mboten kenging. Ngoten niku. Enten malih mboten napa-napa karena itu bukan dijadikan sebagai tempat. Yang tidak diperbolehkan niku ketika emas niku dijadikan sebagai alat ataupun tempat. Niki sing mboten angsal. Didamel piring, damel pulpen, damel gelas, damel jam misalkan, lampu saking emas niku mboten angsal. Tapi kalau napa namine emas batangan, mboten masalah niku. Jenengan nabung simpen teng jero lemari emas batangan
mboten masalah niku. Disimpen nggih tabungan. Tapi nek kalau ini tabungan bukan perhiasan, maka terkena zakat. Terkena zakat. Kalau sampai 1 nisab dimiliki selama 1 tahun, wajib dikeluarkan zakatnya. Benten kalih perhiasane wong wadon. Nek perhiasane wong wadon ali-ali kalung, anting-anting niki mboten kenging zakat. Tidak terkena zakat. Walaupun jarang tinggi. Walaupun jarang dinggone nek pas kondangan tok. Nek mboten pas dolan teng pasar belanja nembe tinggi. Nek teng jero omah dicopoti kabeh. Niki tetep mboten kenging zakat. Walaupun berkilo-kilo nih. Mboten sing perhiasan tinggi niku mboten kenging zakat. Tidak terkena kewajiban zakat. Misalkan gelange 50 gram, gelang loro 100 gram, anting-antinge 20 gram, loro 50 gram. Ini walaupun banyak, niki mboten kenging beban zakat. Karena itu napa namanya perhiasan yang diperbolehkan bagi perempuan. Walaupun jarang tinggi, wah disimpen ning lemari lah, eman-eman tinggi. Misalkan ngoten niku. Tinggine nek pas ngoten acara-acara, pas kondangan napa pas napa ngoten. Niku mboten wajib zakat. Tapi nek tabungan berupa emas kados wau dingendikake Pak Slamet, misalkan napa namine emas batangan disimpen teng lemari. Ini kok sampai 1 nisab, maka wajib zakat. Tapi kalau perhiasan mboten wajib zakat ngoten niku. Nek ajeng nabung perhiasan niku tumbasake nggih bojone mawon, ali-ali napa namine kalung dan lain sebagainya. Kan ngangge walaupun setahun dienggo pisan wis. Niate mboten niat napa namine sebagai tabungan murni, tapi ini hiasan untuk perempuan. Ngiras-ngiras kalih nabung kan ngoten, maka mboten wajib zakat nih. Mboten wajib zakat. Enten malih. Mboten angsal. Dilapisi emas mboten angsal. Niku napa namine alasan utamanya kados wau, di situ terdapat khuyala. Khuyala niku agreng-agrengan, kesombongan. Terus napa namine kasri kulubil fuqara. Atine wong-wong melarat niku larati niku. Wong melarat mangan be kangelan, nempur kangelan, malah dhewek napa namine polpene ngangge emas ngoten niku. Piringe sing nggih mangan dhewek ngangge emas. Nggawe omah napa namine saenge ngangge emas. Niki kan kabeh wong ngertos wae. Maksud nika wong banget temen kene mangan kangelan ya malah emas nggo gawe sek ngoten niku atine lara. Emas asli napa emas etok-etokan mboten ngertos. Emas kan sakniki emas sing murni kan nggih jarang nggih. Emas sing memang terbuat dari emas murni ngoten rata-rata nggih campuran pun KW mung di tritis warna kuning tinta emas ya mboten masalah niku. Mboten emas asli ngoten niku. Niku masalah emas ataupun perak ngoten niku. Enten malih ditakutaken mawon. Jelas ya ngeten nggih. Emas dan perak hukum penggunaannya seperti itu. Nggih.
Nggih. Emas niki kan harganya berubah-ubah pada setiap tahunnya. Kadang muda, kadang mudhun kan ngoten niku. Tidak ada harga tetap kangge emas niku. Walaupun standarnya kan munggah mudhune mboten kathah. Terus ketika utang emas, maka mangke untuk ihtiyatnya nggih hati-hati nggih napa namine nyarutang ngangge emas, nyarutang ngangge emas ngoten niku. Kados dene ketika diuangkan niku sing luwih sae nek jenengan sing pinjem emas jenengan ngedol piyambak ngoten. Jadi sudah ada sudah ada serah terima di awal. Mboten napa namine utang emas pun ngedol nasisan. Nah, niki mangke bisa terjadi salah paham di situ. Lah dene didol sakmono tok. Lah niki kan dados masalah mangke. Nek nyong sing ngedol kan bisa larang lah niki. Makanya yang lebih aslam, lebih hati-hati didol piyambak. Makanya nyarutange ngangge harga emas ataupun emas yang dipinjamkan tadi. Saat ini nyilih 10 gram, ngemben tak balekake 10 gram. Walaupun harganya terpaut jauh. Biyen pas kula nyilih emas regane sak grame 500. Lah saat ini sak grame wis 700 ya. Ya balekna ngangge emas niku. Mboten balekna napa namine ngangge duit 500 zaman tahun 2007 biyen nyilih ngoten nggih. Sing nyilihi tekor nggih. Sing nyilihi sing welas. Maka dikembalikan barang mawon niku langkung hati-hati ngoten niku. Wae emas mangke di ngangge emas ngoten. Niku luwih hati-hati ngoten niku. Sebab menghindari napa nggih transaksi di dalam Islam niku yang dihindari adalah kerugian salah satu daripada dua belah pihak. Kathah transaksi-transaksi yang diharamkan karena napa namine menimbulkan kerugian di antara salah satu dua belah pihak ngoten niku. Utang duit. Nggih kantun nganu mawon. Dijak rembugan iki sing luwih mer. Utang emas ya berarti cukup emas, nyarutange ngangge emas ngoten niku. Nah utang duit ya sing jelas utang duit mangke temponya berapa hari mangke dikembalikan uang ngoten niku. Sepenting ampun dolanan masalah-masalah yang tidak diperbolehkan oleh syarak. Karena efeknya pasti fatal niku. Semua hal yang dilarang oleh syariat kok dilakukan pasti ada madharat di dalamnya. Kados dene contoh yang napa namanya sing gampil lah di Al-Qur'an kan disebutkan wa ahallallahul bai'a wa harramar riba ngoten. Allah niku ngalalake jual beli ngaramake riba. Kok sampai menjalankan bangkrut niku kathah bangkrut. Saupamane sugih niku istijrot namine. Istijrot niku penglulu niku. Sakniki kula ndek duit 10 juta. Tak selehake. Sebulan jadi 10 juta 100. Jangka waktunya kan 30 hari. Suwe niku. Nembe muda 100.000. Tapi kalau 10 juta niki tak kelola piyambak, tak nggih tuku dagangan, tak dol mboten nganti seminggu laris bisa dalam 1 bulan menjadi 20 juta kan bisa mawon niku. Jadi keuntungannya Gusti Allah niku ngalalake jual beli niku nggih keuntungannya berkali-kali lipat daripada hal yang diharamkan berupa riba. Kemudian dikatakan wa halallahul bai'a wa harramar riba. Niku wis halal keuntungannya berkali-kali lipat daripada sing haram keuntungannya sithik ngoten niku. Keuntungannya sithik. Nggih asline mboten untung wong niku diharamake. Dan juga pasti timbul masalah di akhir. Timbul madharat ngoten niku. Nggih.
Utang cempe nyaur wedhus. Terus dingu ngeten. Nggih. Sing lah cempe sing didol niku cempe sing biyen nyilih ngeten. Kula nyilih cempe teng jenengan tak silih. Tak rumat barang gede tak didol. Berarti cempe siji niku napa ijol? Berarti utang cempe nyautange cempe ngoten niku. Utang cempe utang sapi ya tenang. Nggih. Anu kan disepakati mawon, disepakati berapa persen. Nek mboten ten kesepakatan berarti kembali ke ujroh misil. Kembali ke ujroh misil niku bayaran setiap hari dia ngopeni ngantos gede. Misalkan tiang ngarit dinten wong ngopeni kalih ngarit sehari 10.000. Maka kalkulasikan selama setahun pinten ngoten niku. Niku nggih ongkos. Kalau tidak ada kesepakatan. Nek enten kesepakatan kan pun jelas. Mangke berapa persen punya yang punya kambing, berapa persen punya yang sing ngrawat niku didol. Mangke angsale pinten persen. Disepakati teng awal niku. Mangke taklid kalih madhab Hanafiyah. Enten malih nggih. Nek mboten enten teng jero akad mboten masalah. Yang tidak diperbolehkan niku ketika di dalam akad nyata silihi 10 juta, tapi engko mbaleknane 10 juta 100. Ini teng lebete akad. Ada perjanjian di awal. Niki mboten kenging. Tapi nek mboten di dalam akad, misalkan Pak Haji Pono kula nyilih duite 10 juta. Mangke sak wulan ndila tak nggih bisnis kasile kuatah 1 bulan sing 10 juta tak balekake tak tambahi 5 juta. Lah niki napa niki hadiah mboten masalah niki. Karena tidak ada napa tidak ada transaksi di awal. Mboten enten kesepakatan di awal ngoten niku. Nggih, mboten enten janjian teng awal. Enten malih kula kinten cekap nggih. Insyaallah sambung malih nginjang nggih. Nginjang dinten Rebo nggih. Insyaallah nginjang membahas mengenai permasalahan linduni. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid dinid dunya wal akhirah. Allahumma habbib lana al-iman wa zayyinhu fi qulubina wal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qinna bima razaqtana barik lana fi ma a'taytana wa anfa'na kulli ghibatin lana minka bi khair. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ma yuqarribu ilayhi min qawlin aw fi'lin amal. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa batilana batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr
وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمان من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والعفو منكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.